párate ahí, párate ahí. Oh, estoy cansada ya. Que la cama suene y suene toda la noche, Dios mío. Todo el hijo mío viene para acá con esa muchacha y la cama suena y suena también los cines, Dios mío. Estoy cansada ya. Se van a tener que ir aquí de la casa, Dios mío. Estoy cansada, quiero dormir, quiero descansar, por favor, Dios mío. Se va de aquí con esa cama con ese sonido, por favor. Dios mío, pero ¿tú viste lo que hizo mi madre? ¿Tú viste la carrera que yo no acabo de dar? Dios mío, y con un palo. No, pero mira, no vuelvo para tu casa ya. Pues yo no sé, voy a volver más. Yo no sé a mi madre qué es lo que le pasa, porque yo le dije a ella que yo me iba a mudar, que me diera unos cuantos días, ¿me entiendes? Que solamente era por esta semana, pero no, mira lo que hace. No sé me dio qué tú una vas a carrera hacer. con ese palo. Yo no sé qué tú vas a hacer, pero trata de mudarte porque no voy a volver más para tu casa. Que goza que tu mamá me hubiese pegado ese palo. Ay, no, yo no puedo así. No, pero yo también estaba asustado, ¿me entiendes? Yo no quería que... Yo nunca pensé, mejor dicho, que mi madre me iba a hacer eso, pero mira cómo esa muchacha salió regada. Ahorita va y se lo hizo a los vecinos. Bueno, no lo dudes. Wow, de eso Dios no hay mío. duda que ella vaya y se lo diga a los vecinos. Pero mira, amor, tenemos que tratar de buscar una casa lo más rápido posible, porque ya no podemos ir coger para donde mi madre. Yo voy a tener que ir a hablar con ella para pedirle disculpas, ¿me entiendes? Porque Bueno, lamentablemente yo, no sé qué tú vas a yo veo... hacer. Hay que buscar una casa, pero urgentemente, porque así no podemos. Sí, Así pero no podemos. yo también pensé coger el cuarto de mi hermana, ¿me entiendes? Porque mi hermana también vive allá con nosotros, pero por lo que veo mi madre está negada últimamente ahora mismo. Como está esa mujer, Y si no hubiese pegado ese palo, ¿a dónde íbamos a parar? bueno, solo Dios sabe. Porque mira, pues esa mujer se lo regala y con ese pelo en la mano, mira, nos sacó la gente de nosotros estábamos con ropa ya. Así mismo, porque tú te imaginas, mira, y no. Ay, Dios No, mío. no, así yo no puedo. No puedo No, así. pero está bien, te Hay que cuida. hacer algo urgentemente. Sí, sí, yo voy a tratar de buscar una casa, ¿me entiendes? Para mudarnos, porque yo no voy a dejar que mi madre esté así, ¿me entiendes? Y yo sé que ella va a comenzar a hablar con mi hermana y le va a decir a los vecinos. Esa mujer salió, tú no viste cómo estaba voceando. Pero eso no hay duda que los vecinos toditos lo escucharon. Y de nada están los vecinos, mira, pendientes. ¿Sabes ¿Tú cómo sabes son? que sí? Pero tú Bueno, no pero sabes. está bien entonces, dale, vete. Yo voy ahora a hacer, a ver qué puedo hacer. Yo ni sé qué voy a hacer. A ver si llego allá a hablar con ellos o si voy a ver a mi hermana para hablar con ella, ¿me Bueno, entiendes? pues está bien, yo me voy para mi casa entonces. Está bien, dale, cuando tú llegues tú me avisas y tú Está me bien. escribes. Wow, Dios mío, pero y entonces ahora, déjame ver cómo puedo hacer para llegar donde mi madre, porque lamentablemente yo sé que esa mujer me va a decir de todo, ¿me entiendes? Que a Dios ya no me saque mi ropa, ¿me entiendes? Pero déjame llegar allá, a ver. Mami, dígame, ¿qué vamos a cocinar hoy? Mi amor, no me hable de cocina, que no estoy en eso. Pero ¿y ahora que ¿Eh? usted tiene? Estoy enojada, muy enojada. ¿Pero y por qué? Oh, tú sabes lo que me hizo tu hermano, tú sabes lo que hace todo el tiempo. Ah, no, lo yo mismo. te había contado ya sobre eso. Mami, lo mismo de siempre, porque usted sabe que yo vivo aquí con ustedes. Y eso yo lo oigo a leguas. Eso yo creo que hasta los vecinos lo escuchan. Mi amor, pero que eso no está bien. Yo tuve que darle una carrera hoy a él. Con un ¿Qué? palo, claro que si salí con un palo de coba, darle una carrera a la muchacha. Porque que ya yo estoy cansada de eso. Ya yo no puedo, eso yo no lo aguanto más, ese sonido todas las noches, que no me deja dormir, Dios Mami, mío. todas las noches, hasta cualquier hora, hasta de tarde, que si usted se hubiera llevado eso, él estuviera ahí trancado con ella. Mami, mi hermano es un hombre grande y él no debería de estar en eso. No, yo no sé lo que tú vas a hacer, pero tú vas a tener que hablar con él. Te estoy esperando para eso, para que tú hables con él y vaya y lo aconseje, que aquí no venga más para acá, que no, es que no lo quiero aquí ya. Si él va a venir solo está bien, pero con gente más que yo no lo quiero. A dejar dormir a uno, que a mí me la tome cuenta con los vecinos. La muchacha es peor, porque si ella ve que eso está mal, el deber de ella es decir, bueno, mira, tenemos tantos años de novio, ¿por qué tú no coges como tú estás trabajando, que ni se le ve el peso, ni sé lo que hace? Vamos a mudarnos. No, ella se queda igualita y viene para acá a hacer lo que no nos agrada. Parece que ya no le da vergüenza eso. Parece Porque ya que yo no. soy una vieja y me da vergüenza eso. Pero mami, usted no me ha visto los años que yo tengo viviendo aquí. Aquí yo no he traído a nadie y si traigo a alguien es y nos vamos por ahí Bueno, mi a amor, salir. yo no sé lo que tú vas a hacer, pero ve y habla con él, porque aquí no lo quiero. Bueno. Él tiene que cambiar esa actitud, porque aquí yo no quiero otro show así. No me agrada eso, porque me avergüenza con los vecinos, además no me deja dormir de noche. Ese es el problema. Con ese sonido, ese suena y suena en esa cama, ese Mami. sí, sonando. ¿Qué dirán? Eso es lo que nos incomoda a nosotros, el qué dirán. Pero mami, mire, hablando de todo, eso yo no lo veo bien. Desde un principio yo se lo dije a usted, está bueno que a usted le pase, porque yo, ay, está bien, déjala que duerma ahí, que se le hizo el tarde. Usted tiene que decirle, ya son las 9 de la noche, son Bueno, las mi 10, amor, váyase, vaya ¿y yo qué a esa hago? muchacha. ¿La saco para afuera? No. Y ya está tarde, no la voy a sacar para afuera. Y Que si le vaya y pasa algo a la esta lleve, muchacha. porque si él está enamorado, que vaya y la lleve para su Es que casa. no es bueno, mi amor, ni a ella ni a él que estén afuera tan Está tarde bien, de la mami. noche. El día que esa muchacha le diga a su madre que ella va a dormir aquí, ni Dios lo quiera le pase algo,
usted va a ser la culpable por estar gente aquí. No, no, es que yo, mi amor, es que yo como madre no puedo sacarla para afuera, ni a ella, ni a él. ¿Por qué? Porque me da cosa que le pase algo a él o a ella. Hay muchos delincuentes en la calle. Está bien. ¿Para dónde fue que ellos cogieron? Mi amor, yo no sé, yo le di una carrera con la escoba por ahí, mi amor, que si lo agarro, ¿sabes? Le parto los palos encima. Bueno. Pero para ahí se fueron corriendo para mí y tú lo ves por ahí adelante, ¿por qué? Yo voy a ver si lo veo para poder remediar las cosas, pero que conste que esa gente son grandes y ellos saben lo que hacen. Bueno, mi amor, mira a ver. Ojalá que la hija mía lo pueda hallar por ahí y hable con él y lo aconseje. Aquí yo no lo quiero. Aquí yo no lo quiero porque si viene para acá otra vez con eso, le voy a caer palo a los dos. A ti yo te quería ver, hermano. Hermana, yo iba para allá para hablar con mami. Pero ¿cómo es posible que tú vas a estar haciendo eso cuando tú sabes que eso está mal? Sí, pero lo No que tengo pasa que es... decirte el qué, porque tú sabes perfectamente ya lo que se mueve. Sí, sí, yo entiendo lo que es, pero mira, yo voy a hablar con mami, ¿me entiendes? Iba para allá para decirle que me excuse, que yo voy a tratar de buscar una casita, ¿me entiendes? Estaba buscando una casita para yo mudarme. Oh, qué milagro. Pero yo espero que tú soluciones esto porque allá mami no te quiere. Con No, pero- ella no te quiere allá, mami. Sí, pero mami también debe de aceptar que yo soy su hijo, ¿me entiendes? Mira, que ella no puede estar haciendo eso. Mi amor, aquí el hecho no es que tú eres su hijo o que tú eres mi hermano. Aquí lo que está pasando es que lo que tú estás haciendo no está bien. ¿Cómo que no está bien? Porque No. si yo vivo ahí, el deber de mami es dejar que yo esté con mi novia ahí, ¿me entiendes? Porque Una no es cosa. primera vez que yo voy allá, que ella vaya a la No, casa. no es lo mismo. Pero tú tienes que tener prudencia y saber que ahí vive más gente porque tú no puedes estar el día entero con una bulla. ¿Cómo que tú vas a romper esa cama? No, no, Dime. está bien, yo entiendo lo que tú Así dices, no ¿me fue que te entiendes? criaron. Sí, yo entiendo lo que tú dices y lo que dice mami, pero lamentablemente yo también voy a tener que mudarme. Yo hablé con la novia mía ya y le estaba diciendo de que yo me voy a mudar para yo así buscar mi casa y tener Bueno. mi privacidad, ¿me entiendes? Por Yo eso iba yo yo iba espero. para donde mami a buscar mi ropa para yo coger para la casita que yo voy a ver ahora. Ah, bueno, pues déjame coger para la casa. Tú hablas con ella, a ver si ella está de acuerdo, porque seguramente ella no quiere mudarse, ella quiere quedarse ahí donde mami. Porque esa muchacha yo casi no hablo con ella. Y yo nunca la he visto como dispuesta diciéndote a ti, para progresar, vamos a echar para adelante, vamos a mudarnos. Esa muchacha no le gusta trabajar, ¿me entiendes? Oye, ahora. Pero está bien, hermana, descuida, para no quitar tanto tiempo, dile a mami que la ropa que me la prepare, que Pues yo está bien, eso haré. pase un rato para allá a buscar esa ropa. Está bien, dale, vete, te Está me bien. cuida entonces. Déjame ver si puedo ya ahora terminar para yo buscar esa casa, ¿me entiendes? Para así mudarme con mi novia y no estar en esa situación, ¿me entiendes? Yo sé que lo que yo estoy haciendo no está bien. Mi madre no se merece eso, pero déjame ver si encuentro la casa mía. Mami, ay, qué bueno que la veo. Dime, mija. Yo encontré a mi hermano. Ah, qué bueno. Mira, te iba a preguntar sobre eso, que si lo viste. Estuve hablando con él y la verdad que ese comportamiento que él tuvo ahora me sorprendió. ¿Qué? Oh, ¿Y ¿sí? qué decidió él? Oh, mami, pero él me dijo a mí de que él estaba buscando una casa para mudarse. ¿Cómo? Pues mira, eso está bien. Qué bueno que él decidió Sí, mudarse. pero Lo mejor que tiene que también- hacer era, ese tiempo tiene que hacer eso, mudarse. Exacto, pero que yo le dije a él que yo veía a esa muchacha que él tiene demasiada lenta porque que no se interesaba por nada. Ni múdame aquí, ven, yo voy a trabajar. Él Pero me dice que imagínate. ella no le gusta trabajar. Tú sabes cómo son los jóvenes de este tiempo. O sea, que los jóvenes de este tiempo, eso es lo que les gusta nada más. No Así quieren mismo. trabajar, no quieren estudiar, no quieren hacer nada. Que le vaya de que recogiendo su ropa, que él viene a buscarla. ¿Cómo va a ser? Al parecer fue que encontró la casa, él me dijo que estaba buscando si él se va, fue porque se la van a entregar. Bueno, pues mira, eso está muy bien. Me alegra de que él haya decidido mudarse. Eso está muy bien. Mejor de ahí Claro, se pero daña. si usted no hubiera actuado, él no hubiera entrado en razón, porque yo Claro. le dije a él que lo que estaba haciendo, eso molestaba, y él ensegado decía que no, que él es su hijo, di que mami. Sí, él es y mi hijo, por eso- pero aunque sea mi hijo, usted sabe que los hijos uno no puede todo apoyárselo. Hay que decirle las cosas como son. Exactamente por eso él no tenía que estar haciendo y deshaciendo ahí en esa casa. Aunque lo hagan, pero hay que hacer la cosa discreta, no hay que Claro, estar no, con no, esa no. bulla. En que lo haga, pero en una privacidad, no la que sí. Exacto. Una casa tú ves, ahora él con su casa, él puede hacer ya virito all night, porque él ya vive solo con su esposa, tú ves. Yo voy a estar solo en su casa, no ve nadie que lo moleste. Por Claro. eso está muy bien Pero por está él. bien, mami, venga, déjeme ir a comprar el botellón No, de no, agua y no, no. usted le va preparando Está la bien, ropa. está bien, me lo voy a llevar el botellón. Yo lo que voy a hacer, como iba a buscar el botellón de agua, ya me voy a volver para atrás y voy a preparar la ropa para que cuando él venga esté todo listo. Porque no quiero tampoco perder tiempo. Claro, eso Quiero que sí. cuando él llegue todo esté
listo para cuando él venga, se lleve su ropa. Pero está bien, Porque tampoco no es que lo vaya, esté votando, tú ves. Es que No. quiero que todo esté bien para cuando él llegue. pero está bien, vaya a preparar la ropa. Déjeme llegar donde mi amiga Sofía, entonces, a despejar la mente un poco, Está porque bien. ese sol, mire, me tenía mala. Está bien, mi amor, yo voy a coger para allá, para ahora, para la casa otra vez. Como te digo, preparar Cualquier su ropa y el cosa. bulto. No quiero dejarle nada, quiero que se lleve todo lo que Está bien. es de él. Cualquier cosa usted me avisa que yo mando al delivery para que le lleve la No, está bien, tranquila. Yo voy a seguir para atrás Está otra bien. vez. Ok. Mami, pero... Qué bueno que llegaste, te estaba ¿Y tú qué esperando. vas a hacer toda hora ahora? estaba esperando, ya tú sabes. ¿Qué haces Mira, la ropa mía? Pero falta más ropa, mi mami. amor, ¿Cómo tú me vas a dar ese poquito de tranquilo. ropa? Hay parte de la ropa, hay parte que tengo que hacer muchas cosas y decidí recogerte lo más necesario para después entonces tú vuelvas a buscar lo otro. Vengas, pero ¿y cuándo puedo volver Bueno, a mi buscar amor, otra ropa? ahora mismo no sé, te puedo decir, pero después yo te digo, yo te llamo para que tú vengas a buscar otra ropa porque ahora mismo tengo la cabeza haciendo tantas cosas adentro, tanto oficio que no sé cuándo voy a empezar, pero yo te llamo, tranquilo. Bueno, está bien entonces, mami. Mire, yo vine también a pedirle disculpas, ¿me entiendes? Por lo que yo estaba haciendo. Yo sé que usted quizá me diga que no, pero yo sé que yo lo estaba haciendo mal, ¿me entiendes? Porque Tranquilo, yo no mijo. debí de hacer eso. Mire, yo tengo hasta una casita conseguí de 1.500 pesos, Ah, pues mira, qué bueno. ¿entiendes? Para yo mudarme con la novia mía, pero yo no sé tampoco si ella me va a ayudar porque a ella no le gusta trabajar. Bueno, mi amor, habla con ella, siéntate a hablar con ella y entren en un acuerdo porque ya ustedes son jóvenes. No te preocupes también por los otros, porque yo sé que la gente en este tiempo, más los jóvenes, son así tan como disloqueados, como que no tienen su mente bien puesta y hacen muchísimas cosas que después con el tiempo, cuando están en una edad, ya entran en razón, pero No, tranquilo. Claro, yo entiendo lo que usted dice, ¿me entiende? Yo también uno tiene que hablar con la persona, ¿me entiende? Claro. Para que uno pueda entenderse mejor. Así No, uno es ya, así es. uno es grande y ya uno sabe lo que tiene que hacer, ¿me entiendes? Y eso. Es así porque ya, Pero- usted es una edad ya que ya yo te aconsejo y hablo contigo y te digo la cosa, no es por mal, sino para que tú después razones y veas que lo que yo te estoy diciendo es por tu bien. Sí, yo entiendo, mami, descuides. Mire, yo me voy a ir, que tengo también que voy a buscar un trabajito ahora, otro trabajo para estar más pues mira, cómodo. eso está Usted sabe que el trabajo que yo muy tengo bien. no me ayuda en nada, ¿me entiende? No, Entonces voy a buscar otro tranquilo. trabajito para estar más cómodo. No, está muy bien eso, que tú ya empieces a trabajar, empieces a tener tu pareja en tu casa, empiecen a vivir una vida y echen para adelante. ¿Está bien, mijo? Está bien, mami, se me cuida yo. Está bien, vete con Dios. Pero el hijo mío ya, tú sentó cabeza, tú dando que lo aconsejé y lo aconsejé. Y ya yo vi con el tiempo, él sentó cabeza, eso está muy bien.